Adana Lezzet Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle vegan brownie yapacağız. Tarife geçmeden önce bize destek olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tarifimize geçiyoruz. İlk önce 100 gram bitter çikolatayı benmari usulü erimeye bırakıyoruz. Çikolatamız erirken karıştırma kabına 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı su ekleyip şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Daha sonra 2 çay kaşığı dolusu karbonat, 2 çay kaşığı sirke ve 1 paket vanilya ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından 1,5 su bardağı un ve 2,5 yemek kaşığı kakaoyu eleyerek ekliyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Erittiğimiz çikolatayı ocaktan alıp kek hamurumuzun içerisine dökerek karıştırıyoruz. Hamurumuzu tabanına yağlı kağıt serdiğimiz kelepçeli kek kalıbına döküyoruz. Kalıbın her yerine eşit yayılmasını sağladıktan sonra 180 derece ısıtılmış fırına veriyoruz. ...25 dakika sonra fırını kapatıp kapağını yarı açık bırakıyoruz. 10 dakika sonra fırından alıp dilimleyip süsleyerek servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.